Welcome to today's Fresh Manna. But the tears are precious. Psalm 56 verse 8. You know the pain wey I dey face. As I dey cry, you put all my tears for bottle, come write wetin I dey suffer for your book. Tears na one of the most vulnerable way wey human heart dey express itself. Dem dey show when words don finish, when strength don weak, and when soul dey carry wetin e no fit talk finish. But Bible show us something wey shock everybody. God no dey overlook tears. E dey gather them as Psalm 56 verse 8 talk. Dem dey inside the book. This one verse open window into God tenderness. E show say our tears no be sign of abandonment, but sign say God dey pay attention. Dem precious because na God himself dey keep them. David write Psalm 56 for time when fear and danger full everywhere. He dey run from Saul and they even dey capture am for Philistine land for Gath. Im tears no be story, dem real, heavy and plenty. But inside the middle of all this wahala, David discover truth wey hold am. God dey notice every tear. No one fall without God seeing them. No one evaporate without God recording them. God dey close enough to catch them. This one mean say your tears no dey waste. Dem no dey ignored. Dem no dey forgotten. Dem dey precious because God wey love you pass anybody dey see them. For Bible, tears dey show for moments wey get deep spiritual meaning. Hannah tears for 1 Samuel 1:10 no be the hopelessness, na the beginning of Samuel story. God remember her tears and answer her with miracle. Her tears precious because dem carry longing, faith, and surrender. The woman wey wash Jesus feet with tears for Luke 7:38 no dey show shame alone. She dey worship. Her tears turn to offering. Jesus no reject her, he honor her. Her tears precious because dem show heart wey dey turn towards grace. Even Jesus himself cry. John 11:35 talk say Jesus wept. Im tears for Lazarus tomb no be weakness but love. For Luke 19:41, im cry over Jerusalem because compassion full im body. If the Son of God cry, tears no fit be sign of spiritual failure then. Dem be sign of divine alignment. Dem show say heart dey alive, engaged, and sensitive to God. Our tears na prayer. Sometimes tears dey talk pass words o. When David talk for Psalm 6 verse 6 say im drench im couch with tears, e no dey exaggerate. Na prayer im dey pray. Tears dey turn to intercession when mouth no fit form sentence. Dem rise before God like incense. Romans 8:26 remind us say the Spirit dey intercede with groaning when words no fit carry. Tears belong to that language. Dem be prayer wey bypass vocabulary and go straight to God throne. Na why God dey keep them. Tears no be emotional accident, dem be spiritual message. Dem carry meaning wey heaven no dey lose. Psalm 126 verse 5 talk say those wey sow in tears go reap with shout of joy. Tears no just precious, dem dey productive. Dem dey water your future soil. Dem dey soften your heart ground. Dem dey prepare you for harvest. That harvest dey come from the seed of tears wey you sow. Joseph cry every time for im journey when he see im brothers dem for Genesis 42:24, when he hug Benjamin for Genesis 43:30, and when reconciliation finally happen for Genesis 45:2. Im tears be part of the process wey shape am into leader wey fit carry destiny without bitterness. Im tears precious because dem be part of im transformation. Psalm 56:8 show us God bottle. Revelation 21:4 show us God hand. One dey collect tears, the other dey wipe them. One dey preserve your pain, the other dey end am. One dey record your suffering, the other dey redeem them. Your tears precious because dem get future. Dem be prophecy. God dey keep them now, but im go wipe them later. E dey honor them now, but e go heal them completely. Every tear carry prophetic promise. This one no go last forever. God don already schedule the time when the sorrow go end and when joy go come overflow. So when you cry, no imagine say you dey alone. Imagine God bend near you, dey gather each tear, dey write each one down, the moment dem by moment, and dey prepare the day when im go wipe everything away forever. Your tears dem dey precious o, and your story dey safe inside God hand. Make you no worry. Reflection questions. Which tears wey you dey cry before, na im you take feel say God dey collect and don remember? When your tears don act like prayer when words no fit reach? How knowing say your tears dey precious don change how you dey look suffering from today? Prayer. Father, thank you because you dey see every tear wey I don cry and you dey collect, remember and honor them. I give you every hidden ache, every silent burden, and every unspoken sorrow. Make my tears turn to seed of healing, transformation, and testimony. Strengthen my heart, comfort my spirit, and lead me enter the joy wey you don promise in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider partnering with us to continue sharing the gospel and changing lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh M Devo for WhatsApp, na Fresh Manna channel for blogger.com, na Fresh Manna, and for Linktree, na God Camp. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.